E tene nzoni peko ti beko, mbi tene na awa Beafrika koso apusu na tere ti dalimo ti ala si ala yeke ku ti baa nga na ti ma anduru asango ti e. Asango ni na molongo ni. Ayeke bongbi ti ala so abaa tënë ti koforo si ague biri na mbage ti mokonzi ti dabadale zo ti pika patara na ndö tongana nyen si tënë ti koforo na kodro sese ti Beafrika alingbi ti gue na wuzu. Ndali ni e yeke tingbi tere na Donald Walter Kenam so lo yeke mu na e asango mbrembre na ndö ni. Gbuku so si abaa tënë ti tambula ti bebengo ndo ti FMI na Beafrika afa ni tongaso gi na bikua ota so na makonzi ti ndokua ti awatokua ti badalezo kota fango-mbeti Simplice Mathieu Sarandji. Afa gbuku ni na ngoi ti mbeni pikango patara so si abongbi akota zo ti FMI legeoko na akota so si ayeke sara kusala na kobo ti makonzi ti ndokua ti awatokua ti badalezo nga na ambeni awatokua ti badalezo so si ayeke na ya ti kubu ti andokua ti awatokua ti badalezo. Alingbi e dabe ti ala biani so peko ti gbuku ni afa biani kusala so si bongbi ti FMI so si ayeke tongana sanduku nginza ti bendo gigi aga asara na Beafrika titene abembe ndo ndali ti mungo ande nginza na Beafrika, so si ayeke ti kapa ota ni so a iri ni atene troisième revue du programme de facilité élargie de crédit. Na ti bebengo ndo ti akota so ti FMI so ala gonda ngangu mingi tënë ti maingo ti konomi ti Beafrika, ataa so si ambeni akete akpale angba. Ala yeke tongana acomptable ti baa ye so kodro ti e ayeke na ni. Mosoro wa laa e wara, e yeke dépenser tongana nyen? Bon, tongana e wara si e dépenser lege ni ape wala e wara mingi ape, pourquoi e wara mingi ape? Ala yeke ti fa na e akode ti kusala ni si azo ti finance asara kua. Mais ala ga so ayeke na finance oko ape, ala ga sara ndo na ndo tout, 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 tout ti État so si apeut ti wara nginza ti État ayeke daa. Ni laa ala ga laso asara ahunzi awe, na ala ga na conclusion ti ala awe ti fa na wabatango bongbi ti Assemblée nationale tongana lo hinga ni oko si ala kiri na kodro ti ala. Tongaso ala tene gi atene ala wara gbenegbia ti wâ ti dada, ala leke tënë mingi. Ala baa comité so si ayeke gbu le ti lo na tënë ti wâ ti dada, ala leke tënë awe so. Pense na ti lango so gba changement ayeke daa. Parce que na wâ dada nginza ayeke mingi. So ala tene fiscalité pétrolière ni laa ayeke mu maboko na fiscalité so si azo ti finance ayeke wara ni so. Ayeke kota impôt mingi so giriri e yeke wara ngu na ngu 3 wala 3 milliards par mois. Mais laso akiri gi na 1 milliard quelque, c'est que comme azo ni ayeke vo ngu ti da ni, ambeni ayeke hon nga ni na hunzingo ni, gouvernement ayeke gbo ni ape. Bon, aso kue laa si ayeke gi ti leke asara tongana nyen titene il faudrait nginza so akiri. Mais na ya ti so afa so, ayeke ti baa ti leke lege ti ngiri ti wâ ti dada ni aussi na station nga si amu ngangu na azo si a exciter azo kue ti kiri na station. Tongana azo kue akiri na station na vo carburant, e pense amungo angu ti wâ dada so na ti kara so ayeke kai ande kete. Mais ala tene ala yeke tene nzoni mingi na gbenegbia ni awe so peut-être na ti lango so e baa ande changement senge. Alingbi fa na ala biani na ngoi ti pikango patara ni, kota azo ti FMI afa biani so ala pika sako na ndö ti kodro sese ti Beafrika so aza na sese mbeni kusala so si a iri ni atene PND, so abaa tënë ti maingo ti kodro sese ti Beafrika si ala tene fade ani yeke gbu li ti baa tongana nyen alingbi titene FMI adefa koforo titene pialo ni abaa gigi. Mbeni sango ni ayeke ti so gbenegbia so si ayeke gi nda ti asendaye si lo zi biri yanga ti kusala ti amungo abourse ti mandango mbeti tënë ti ngu 2024 ti si na ngu 2025 so si atambula gi biri laa na da mandango mbeti so ayeke mbrimbri na mbage ti lycée technique na gbata ti Bangui. Ayeke ti yapu ala kue so ayeke manda mbeti titene ala gbu ngangu na ya mandango mbeti ti ala. Alvin Bombari nga na Roseline Swango asango na ndö ni. Akusala ti bembengo ndo tënë ti mungo akoforo na amolenge so angba ti manda mbeti ti gue na kodro wande na ando tongana Afrique, Europe, Amérique nga na Asie so wungo ti ambeti ni asi 1744. Na ya ti mungo tënë ti lo, gbenyo-gbia afa so na ya ti kapa ti pialo ti mungo anginza na amolenge so angba ti manda mbeti ayeke ti baa tongana nyen si alingbi ti mu maboko na ala so ala yeke awanze nga na ala so ala yeke na ya ti akpale titene alingbi ti mu maboko na ala si ala lingbi manda mbeti ti ala na legeni. Nga na ya ti kapa ti zingo yanga ti matanga ti kusala so, mungo amakanda na awungo ti azo mbrambra so na popo ni awali use nga na akoli oku na peko ti mbeni kapa ti mandango ye. E zi lege na ala ti ma bibe ti gbenyo-gbia. Reconnaissance amendo, donc na nzere. Donc mbi hunda ala ti continuer tongaso mango tere, parce que hunda amolenge ala yeke kue oko. Donc si mode ti juste et équitable, tere ti ala nzere. Donc molenge so lo hinga lo tene lo mérité, mu na lo ni tënë ayeke daa ape. Lo mérité ape, voilà. Donc mbi hunda titene a-équipe ni acontinuer tongaso. E sara titene ye so, commission ni a marché nzoni so na première partie ni laa. Comment dirais-je, commission technique asara so ayeke 1144 ti so ayeke ti Afrique, Europe, Asie, et cetera. So première commission ni laa e sara titene e baa ala so asele. Une fois ahunzi awe, e sara mbeni atokua ni. C'est que comme tongana so mbi tene so azo ni so asara pendere kua, ala mu na mbi mbeni wango so si mbi za na mê ti mbi, mbi tene na akota zo ti mbi ayeke nyen? Amolenge ti depuis ngu 30, bourse ti ala ni augmenté ape. Donc e sara titene bourse ni augmenté. Mais titene augmenté bourse ni, ala e ke sara comme système LMD so, ala so ayeke licence, bourse ti ala ni aduti daa. Ala so amaster, e za mbeni kete na ndö ni. Ala so ayeke doctorat, e za mbeni kete na ndö ni. Mais ala so déjà licence so par rapport na ngbere ni so e tara ti augmenté ni. Donc e sara titene le ti azo so si adiko mbeti nzoni, e encouragé ala. Par exemple, tongana ti ala so si ayeke asara première année ti médecine, première année ti Institut supérieur de technologie, première année ti Institut universitaire de gestion, ISD, na ENS, ala passé concours ala gue ka so, il faut que le ti aduti na tere ti ala. Donc so gbe ti kodro atene il faut que e wara capital humain. Ala so asara concours ala gue ka so, donc ala réussir déjà ye awe, e accompagner ala. Si mo so par exemple mo ka ENS, mo ka ISD, mo ka FACSS, si mo réussir tout le temps, mo ka bourse tout le temps. Donc e hinga atene zo laa. Donc mo so mo wara médecine, si mo li, si mo réussir, e hinga atene e wara médecin. Nga gbenegbia so ayeke baa tënë ti apendere aye, ngia ti ndara nga na ti apendere ndo Françoise Ngola Ramadan atingbi biri le na le na awagosinga ti pika patara na ala tënë ti asarango ngonzo ti be ti ala so ayeke sara angia ti andara na kodro sese ti Be Afrika. Ndali ni Amandine Sangi Be ayeke mu na e asango mbombre na ndö ni. Biani na ya ti lango so, awahengo mozoko ti kodro ti Be Afrika alondo ti fa ngonzo ti be ti ala ndali ti so afuta na ala nginza ti nze 12 pepe. Ayeke tongaso si gbenyo-gbia so abaa tënë ti angia ti andara, Françoise Ngola Maata Ramadan, si lo tisa awagosinga ti fa mbrimbri tënë so ayeke na ngonda ti kpale so. Lo fa so a-arriéré ti nginza so afuta na ala pepe ayeke mbrimbri mbeni so a iri ni subvention wala nginza so gbia ti kodro lo veni lo yeda ti futa na awahengo mozoko so, so si alingbi ti mu na ala pasa titene ala sara kusala ti ala nzoni nginza so ayeke ti mbrimbri titene agonda ala. Nga lo mu akongo so ti fa na awabe Afrika kue so ayeke mbeni nginza so si ahu na tango so si lo si na ndo mbata pepe si angba ti gue na ti so lo si na ni. Gbenyo-gbia so abaa tënë ti angia ti andara. E sara laso ade ti sara mingi nze 12 ni pepe. So ti fa atene ye so asi na ala ayeke kozo si mbi ga na bureau. Donc mbi ga mbi wara ye so ayeke atene mbi hérité mbeni dossier so ayeke déjà dossier ti problème awe. Mbi ga mbi komanse mbi sara nze use ota si mbi ga ti ma atene baa afuta ala ape. Ala yeke na kpale ti nginza so ala veni a iri atene salaire. Mbi tene ayeke salaire pepe. Ngba ti ala sara mbeni kua na État si akiri na ala pekoni pepe. So ayeke nzoni be, vungu be ti gbia ti kodro. Na ala kete ye so a iri atene aide. Na ala si moyen ti ala ayeke ape tene na fin du mois ala gbu na tere ti ala. Ngba ti lo fa lo gue lo baa na kodro wande, a-artiste ayeke nzoni, aleke ala nzoni ti ti ge ngba ti mosoro atia e. Donc tene za si ni aide ala. Donc nze 12 ni akozo si mbi ga na peko. Et mbi ga so mbi ma tënë ti arriéré ti 7 mois. Mbi kue mbi yeke étonné, mbi toka ndo na gbia ti kodro, mbi toka ndo nga na ministre ti finance, mbi tene ah, kpale ayeke daa, e gue na 30 mars laa. Aka pene lango mingi ngba ti président, il faut afuta ala avant 30 mars. Atene pata ayeke daa pepe, ape tene afuta ala pepe. Na le 21 juin, pata ayeke fête de la musique. So e na a-DG na a-répétition kue e sara mbeni matanga ti fête de la musique kâ na niveau ti stade kâ. Mbi ma tene baa iri artiste kâ na niveau ti finance, mbi ma tene afuta ala nginza, mbi tene ah, so ayeke nzoni. Parce que nginza ti ala dépend na ministère ti e ape. Finance laa ayeke futa ala, nginza lo na e ge ape. Ando laa ayeke futa ala ge si aga tënë so, akiri façon apata ni kâ na finance kâ awe. Ata afuta ala kâ, mbi tene so ayeke nzoni. Asara laso wala nze use, mbi ma tene afuta encore ala nze oko, mbi tene ah, so ayeke bien. Ça fait que mois ni au moins abaissé kete. Me mbi ga na peko, mbi demande na gbia ti kodro, lo ma ni, lo tene ni yeke sara ni. Amolenge ti ni laa, e gue ni, e yeke ngba ti nginza ayeke daa pepe. Ayeke kua la so ala sara si ala cotiser si tene akiri na ala pata ni, ayeke ni aide laa lo mu na ala. Donc, tënë ti be ti mbi laa. Akonda na awe ando wasango ti e ti bikua osio so. Nzapa abata e abata ala, e na ala yeke timi gi tere kekereke na ya ti ambeni asango ti peko. Ala ngba nzoni.